В Чеченской Республике функционирует ряд благотворительных организаций, которые собственными силами помогают нуждающимся. С начала карантина их стало больше. К примеру, на базе Минздрава создан волонтерский штаб. Свою очередную акцию участники организации провели в Грозном. 40 пожилых людей получили продовольственные наборы и медикаменты. Представители молодежных организаций помогают с доставкой по адресам. Все расходы взял на себя благотворительный фонд «Дайморг». طبعا وين مسنت أوقات بالبالة ودرجة ورث دوليشة درجة حوس ديشة نقبوا ويخوزا وين هالبير وياس هرا وين هرا كرنتين ني أدم خاندونا ويا هاد إعداء لوشتو ده ملاقدة هاد إعداء لتصدق لاس ديش دويا هون إيش وين مسنت أوقات الدوارة أخ ويفتح هو مخكع بيش في البال وين مسنا جوشت ويتسوت أخذ دوازنا. Штаб был создан со дня объявления карантина. В день обрабатывают до 15 заявок. В условиях пандемии такая помощь особенно весома.